nuam ing ei. Late 100na maw, tang 4na. ကျေးဇူးတော်ကြီးပါသည်ကို ဝန်ခံလျက် တကားတော်တို့ကို၎င်း၊ ဂုဏ်တော်ချီးမွမ်းလျက် တံတိုင်းတို့ကို၎င်း ဝင်ကြလော့။ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်း၍ နာမတော်ကို ကောင်းချီးပေးကြလော့။ Nisim ki-at a kammalte tungah i tangciat ta ding Topa'n thupha pia hen. Amen. Pen tuna. မြတ်ပါတယ် ကျွန်တော်အပေါ်၌၊ ဘုရားရှင်ကောင်းမြတ်ပါတယ် ကျွန်တော်အပေါ်။ Kal khat sung tawntung ken Topa tungah lungdam, lungdam mahmah maw. Kal khat hun sung cih pen, tu le tak hun siat tampi takte kawmkal ah cidam takin tu, thawhkik ni, i ciapteh ding biakpiakna hong neisak Topa tungah, cidam taka biakpiakna hong piasak thei Topa tungah ka lung nakpi takin a dam maw. Ina, Pasian la um ding, Pasian la um ding. A tui pen Pasian bawlsa, Pasian in a piaksa mipil lote tungtawn a, kibawl le manin a, ci tui um lo ding, ci zong kan ni la. Halleluiah. Amen. I biakpa Pasian in a, ei teng cidam takin a, hong kimusak thei ahih manin a, Topa tungah lungdam ko masa ing. Tuni kei hong thapiak nop ahih leh, Jesu hong piak lungnopna cih ahi hi. Johan a lian 14, a neu 27na i muh leh i vekin a simkhawm ni. Lungnopna, shalom. Shalom cih pen mi kim in a kideih in a, a kizong tek ahi hi. Jesu in a lungnopna kong pia ding hi ci hi. Leitungah pen lungnopna, daihna, hih shalom pen lungnopna zong kici thei in a, daihna zong kici thei hi. Mihingte in pen daihna, lungnopna pen kizong kim tek, kihanciam tek, kizong zong in a, ahi zong in a, tua lungnopna pen kimu lo, kimu lo semsem ci ni. Lungnopna, daihna ding. A gentehna, daihna, i gam a daihna a om theih nadingin a, daihna kihanciamciam napi in a, tua daihna ei tawh kigamla semsem cih khat. Tua ahih manin a, i nuntakna sungah Jesu lo tawh nopna, daihna kingah thei lo hi cih zong hong phawksak nuam ka hi hi. I innkuan sungah, i pawlpi sungah Jesu lo tawh daihna om thei lo a, tua Jesu lo tawh daihna om thei lo ahih manin a, Pasian tawh zong daihna om thei lo, kipawl thei lo i hi hi. Tua Pasian tawh i kigamlat a, Pasian deihna bangin a om loin i gamtat a ahih leh, i sunga Kha Siangtho zong dah ding ahih manin a, Kha Siangtho gah zong a gah thei lo dingte i hi hi cih zong. Tua ahih manin a hong pai mimal kim khat ciat in a, Jesu in a kei neih bang lungnopna kong pia ding hi a cih a nei tawntung ding leh, i neih a i zat nai kei leh zong zangin mailam a i nuntakna sungah tua nopna, daihna mimal kim khat ciat sungah hong om hen la, nupa kikal sungah zong hong om hen la, mimal kim khat bek ahi lo, ei kipawlkhopna hih pawlpi sung mahmah zong Pasian in a hih ama hong piak lungnopna hong omsak tawntung ta hen ci-in a thupha kipia in a, ka thugenna a khuk ing. I za ngai, a za ngai mimal kim khat ciat i biakpa Pasian in i tan kim ciat a dingin a thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. မေတ္တာတော်ရှင်ဖဖျား ကိုယ်တော်ကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။